Azul d rrbeḥ fell-awen a buhayen s yimnajen iwḍen s teqbaylit, sfehmeɣ-awen-d ayɣer tekker lgirra di l'Iran, tekker-d kan akka tebɣa ad teṭṭerḍeq akk jdel n baba-s. Hedreɣ-awen-d ɣef lbumba-nni i iɣelben akk lbumbat, l'arme nucléaire. D acu ilaq ad teẓrem belli tagi d tasebbiwt si tsebbiwin ɣef ay tekker lgirra. Mačči ḥala annect-agi kan, u bad nuɣal ar ɣur-s. Ass-agi neqqim kan di l'arme nucléaire, nebɣa ad nẓer d anwa i yesɛan lḥeqq ad yesɛu l'arme nucléaire, d anwa ur nesɛi ara lḥeqq ad yesɛu l'arme nucléaire, u yernu d anwa i yeddisidin. Ilaq ad teẓrem belli en 1968, donc mi tefra lgirra, llant kan xemsa tmura i yesɛan lḥeqq ad sɛunt l'arme atomique. La Fransa, les États-Unis, l'URSS naqal, donc la Russie, la Chine, akked le Royaume-Uni. Ana nekk ur fhimeɣ ara yiwet tɣawsa. Ayɣer xemsa-agi tmura mačči d tiyaḍ-nni? Acku xemsa-agi tmura testin déjà lbumba-agi meqbel 1967. Imi s-testin déjà, nnan-asen, kunwi timura-agi tzemrem ad tt-teǧǧem ar ɣur-wen. D acu ur tt-ssexdamayet ara. Ma d wiyaḍ-nni i yestenyan leɛqed-nni en 1968, le traité de la non-prolifération des armes nucléaires, le TNP, nnan-asen kunwi jamais d-iruḥ akk s aqerru-nwen ad txedmem l'arme nucléaire. Muyaf ad yili les sanctions. D acu d taluft? Zik xemsa tmura, d acu tura tesɛa tmura i yesɛan l'arme nucléaire. Amek tura win i s-ihwa kan akka d-yernu la liste, neɣ amek? Terna-d l'Inde, le Pakistan, la Corée du Nord akked Israël, ɣef i nehder tikkelt-nni. Nebdu si Lhend. Ilaq ad teẓrem belli Lhend jamais stenyan le traité-nni ɣef i wen-d-hedreɣ tura. Ɛerḍen l'arme nucléaire i tikkelt tamezwarut en 1974. Acuɣer? Acku nitni ttmecčawen akked la Chine d le Pakistan. Nuɣal ar le Pakistan. Le Pakistan daɣen ur yestenyi ara leɛqed-agi, le TNP ɣef i nehder. Nnan-as ad nexdem l'arme nucléaire acku Lhend-agi ad ɣ-d-ittaṣal, ad ɣ-d-ittaweḍ. Donc, ur ɣ-d-ttawḍen ara, en fait. Logique ou pas logique? Non, c'est pas logique encore. Tura, ad nruḥ à la Corée du Nord, wagi, c'est intéressant, en plus, iwɛer ciṭṭaḥ ccɣel-is. Acku la Corée du Nord stenyan leɛqed-agi, le TNP. D acu kksen-d iman-nsen en 2003, heggan-d l'arme nucléaire yernu testin-tt. Ur fhimeɣ ara, win i s-ihwan ad d-iffeɣ neɣ amek, ayɣer l'Iran ur d-teffiɣ ara dɣa d ayen ad thennin, non? Non, c'est beaucoup plus complexe que ça, ad nuɣal ar ɣur-s. Ma qbel, ilaq ad nehder ɣef Israël. Israël jamais stenyan le TNP am Lhend akked le Pakistan, contrairement à la Corée du Nord. Nitni ttlaɛben-tt-id. Peut-être nesɛa l'arme nucléaire, peut-être ur nesɛi l'arme nucléaire. D acu tagi i d-iṣubin? Ur d-nnin nesɛa, ur d-nnin ur nesɛi ara. D acu, si les années 60, elle est considérée comme puissance nucléaire. Tura kan bɣiɣ ad fehmeɣ, ayɣer nitni zemren, nekk ur zmireɣ ara ad sɛuɣ l'arme nucléaire? Xas stenyaɣ leɛqed-agi, zemreɣ ad kkseɣ kan iman-iw, ad développer l'arme nucléaire, akka wacu ara d-iḍerrun. Tura ad wen-d-sfehmeɣ. Ilaq ad teẓrem belli la réalité, elle est brutale. Leɛqed-agi ɣef i wen-d-hedreɣ, il est pas basé sur une égalité morale. Leɛqed-agi ur yebni ara ɣef lḥeqq, yebna ɣef win i iweɛren, win ur iweɛren ara. Di ddunit-agi, d tesbiṭ i d-arwicen, ad wen-d-iniɣ. Xemsa n imezwura, maɛlic, sɛan déjà la bombe. Ad nruḥ ar rebɛa n ineggura. Ad teẓrem belli ɣef ccɣel-agi tella yiwet tikti teshel. Moins il y a de pays nucléaires, moins le risque de guerre nucléaire est élevé. Donc, ilaq ad ilint kan kra n tmura i yesɛan l'arme nucléaire, akka ur tenkar ara lgirra. Tesɛa kter les chances ur tenkar ara lgirra, ma yella kra kan n tmura i yesɛan l'arme nucléaire-agi. Ayɣer l'Iran, ça leur pose problème? Acku l'Iran stenya le TNP-agi. Ils se sont engagés à ne jamais fabriquer la bombe. D'ailleurs, ass-agi di lexbarat, ulac win ad d-yini belli ttheggin la bombe. Non. Mi xedmen-d lbumba-agi, c'est comme si xedɛen timura nniḍen. Alors que Lhend akked le Pakistan akked Israël, nitni ur stenyan ara, donc ulac win ad xedɛen. Nekk ur stenyaɣ ara, mi ḥebbun nekkini, ulac wi yettayasen, ulac wi yettayasen. Akken i wen-d-nniɣ, asentel-agi ur yebni ara ɣef lḥeqq, yebna ɣef lweɛran. Nekkini weɛreɣ, nekk ad décidiɣ fell-ak. Asteqsi d acu-t? Est-ce que le système-agi, i wakken ur nkeččem ara daxel n lgirra, neɣ i wakken kra n tmura ad tkontrolint, neɣ ad sbeggnent iman-nsent weɛrit ɣef tiyaḍ-nni? Souvenez-vous, c'est un débat philosophique plus que militaire. La vidéo-agi i d-iteddun, ad wen-d-iniɣ amek i tzemreḍ ad tekkseḍ iman-ik si leɛqed-agi, amek ad txedmeḍ lbumba. Daɣen, d acu ad terriskiḍ. Abonne-toi ajenniw.